Me oleme rikkad või? On sul milleski puudus olnud siis või? Sa teed väga paljudest asjadest, muuses. Muidugi sinul ei ole nendest aimugi. Üllatustest. Me arutame ju enne pool aastat, kui me midagi ostame. Loeme raha. No ja, imetleme ju pangakaarte. Restoranis me ju ei käi, muidugi. No kuskil me ei käi. Mul ei ole midagi selga panna. Kodu, see on ju meil ka nagu üks, ma ei tea, üks odavat asjade kokkuostupunkt. Sa oled näinud ju, kuidas Maria elab. Ma ei annaks endale elus andeks, kui me siukse võimaluse mööda laseksime. Ja Osvalt, ta ei ole ju mingi kantpea. Ta isegi meeldib mulle. Muuses Osvalt teab, mis mul vaja on. Paremini kui sina. Kui sinul oleks selline raha, sa hakkaksid seda ju täpselt samamoodi jälle lugema nagu praegu oma sente. Aga Osvalt, ta ei mõtleks üldse, et ta loobiks raha. Vastupidi, Laura, me ei annaks endale mitte kunagi andeks, kui me praegu... Jumal, jumal, see on niigi selge ju. Sellisel mehel ei saa olla raha. No mis raha see on? Sa ei rääkinud Rolandile või? See on kala käest saadud raha. Kuidas palun? Kala täitis Osvaldi soovi. Millest te räägite? Osvald küsis kala käest. Täideleks. Põrvunud olete või? Raha ju nägid. See kala siia puutub. Kala täitis soovi. Mis moodi täitis? Selline asja ei saa olla ju. On ju sellised asjad, nagu päkapik toob sussi sisse. Ei toov ju. Mida? Päkapik ei too sussi sisse. No kuidas ei too? Kuidas ei too? Kes see siis toob? Mina näiteks. Kuidas sina? Uskumatu. Uskumatu. Aga tõsi. Sa ei taha kala raha. Ma ei annagi seda sulle. Mine minema. Ma pean hakkama Laura haava puhastama.